Arestado ang tulong persona kabali ang sarong public safety officer sa pigkasar na drug bypass operations sa barangay Triangulo, Naga City, alas 11:20 nin Banggikan, Marso 27. Nakuha sa mga suspect ang apat na pidasong transparent plastic sachet na may gabat na 10 gramo nin pigtutubodang shabu o labi 68,000 pesos ang street value. Binisto ang mga suspect na sinda Alfred Bien Nieves, 30 anyos, public safety officer, Mark Dave L. Gubien, 30 anyos, OFW, asin Ismael Aboral Honorio, 52 anyos, electrician. Entero residente kan barangay Triangulo. Ang ganitong klaseng ang pagdidismantle ng drug den ay considered na high impact operation kasi malaki yung significant yung resulta niya doon sa community. Kasi pag nagme-maintain ng drug den, ibig sabihin may mga pumupunta sa kanyang parokyano para gumamit ng illegal drugs. Ang pinagsarong puwersa kan PIDEA Camarines Sur asin Naga City Police Office Station 5 ang matarayong pong nakaarestar sa mga suspetsyado na sa presente nasa kustodiya na kan PIDEA asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ninya Valladolid, Bicol University Intern.